banyak yang jual ikan giling ini di Palembang. Ini di Pasar Palimo ya. Nah, macam-macam ikan giling. Tinggal diaduk sama sagu, jadilah pempek. Nah, ini proses penggilingan ya. Ya. Ikan apa itu digiling? Nah, kakap super, cak ini nah gilingnyo nah. Nah. Nah, tu nah. Oh. Oh iya. Nah, ini ikan-ikannya yang masih beku. Terus digiling lah sama mereka. Nah, cak itu cara gilingnyo ya. Nih ya. Nah. Nah, ini nah. Nah. Kita jingok. Nah, keluar tuh. Udah halus. Berapa kali giling? Berapa kali giling? Dua kali ya? Oh, tuh nah keluar. Nah, inilah ikan giling yang siap dibikin pempek kalau di Palembang nih. Ini lagi di Pasar Palimo. Berapa sekilo? 35? 4. Nah, 34.000 cuma sekilo. Nah, seger